Bijang ECA Church, 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 1, Session 4, Part 1. Agel a ahile, lal jong nalal thou diu ahin, tuni lha hi phat sao tah jong mang pou tin, my original identity to God. Pathen angsunga, Pathen in eihetna original. Pathen in eihetnau khat na umin, eiho khat le khat ikihetnau umin, vannoi in eihetnau hi dan thum a um ahi. Chuchu, how God know about me, how I know myself, how the world know about me. Dan thum hi tujan a ivet khom diu ahi. Keima kakihetna a hi imacha kahilou maithei ahin, min eihetna jong imacha nahilou maithei ahin, ahinla Pathen in, how God know about you, Pathen in iti nahet nam ti apoi apoimo ahi. Tulai mi tamtah hi suicide kibol a thi hi atam in ahi. America hi gam khangtou tah ahin, kumsia suicide rate hi America hi, adeh deh a suicide rate hi asang pen, apung pen ahi ti hi asei uvin ahi. Ginchat jong aum thou. Ipi ham tile mi atamjo hi vannoi leiset a hing nom talou, chuteng le ahinkhoa, angaito, athilgon, chuteng le akinepna khatcha guilhung louva, pharak nga hita hinkho hi mangchavai atam in ahi. Hiche chu hilou ding ahi. Hijeh chun tujan phat hin chonset thu ho hi kaha sei nom behseh lou ahitan ahi. Ajeh chu keima avel vel a najao ta ding jong katahsan. Keima ijat vei kajao kha tai tiu sin nakhut dom ti, keima tumasanga keima najao kha ho. Akhuti le nangho hi numei kijoh tabang ngan nahi tauvin na. Avel vel a jao nahi diu hijeh chun thubul lang ho chu ha sei da tau tin. Genesis bung 1 chang 26 vevet na le Pathen in, "Let us make man." Mihem sem u hite. Pathen in vannoi leiset ahin sem ahi. Ibola vannoi leiset hi asem masat ham tile mihem asem ding jeh, mihem akoi ding jeh. Planet masanga chun ko aumin, tuhin planet ko lhinglou hita, aval jo ham khat ahitai. Som ahitai ti lekha them hon na. Khat amu be. Planet ko ahi, tuchan geiya hi mihem khat hin theina ding hi Earth tah ichennau seh seh ahi. Lha jong alut uvin, lha jenga jong chun magnetic force aumpon, mihem hi ading thei pon ahi. Chule planet dang ho jong hi computer a mihon avet dan uva hinna thei thil aumpoi tiuvin ahi. Surviving facility umlou ahi. Ichennau leiset vang hi phatah keicha Pathen asem ahi. David in ipi asei em? Pakai nang kavahchoi ding nahi, ajeh chu nangin keima hi kidang tah le tijat tah neisem ahi, fearfully, wonderfully made. Kidang mong mong ahi Pathen in eiho eisem u hi. Mihem sanga kidang jo a asem um talou ahi. Thil jouse hi asem nai, ahivanga akhut tah a asem umlou ahi. Akam a thu a asem ahi. Nisa jong hi thupi lheh vanga scientist hon jong anai theilou. Scientist hon nisa sunga lut theilou, koimachan anai theilou khop. Thil kidang tah nisa sem jong hi akhut jaolou ahi. Let there be light. Vah um hen tile um jeng ahi, Pathen chun asat dan na. Thu apeh le um jeng ahi. Ahile mihem vang hi, "Let there be man." Mi chu um hen, ati lou ahi. "Let us make man," mi sem u hite. Lunglut tah a mihem hi asem ahi. Ibola mihem hi lunglut tah a asem ham tile ama toh kihou thei dinga asem ahi. Vohcha toh kihou kium lou. Bong toh kihou kium lou. Uicha vang khoi le, ganhing lah a, gancha lah a themkhat achingdom hi, apu pao he, ahivang apu toh kihou thei kit lou ahi ama. Ajah kha uva uichan sappao atho. Ahilou. Ahivang a sappao ahen. Ei pao jong ahen. Mi pao jong ahen. Ahivang mi pao hi ama uicha ichan gei khang ijat um jongle ama mihem pao hi chang khat jong ajil doh jou lou ahi. Hallelujah. Mihem hin, mihem jong kihe jou lou. Sapten mystery. Pathen ti da to. Solal in jong, Solal in aboncha keiya kabaihat jou lou ve, kagimnei ta. Thisan liter ijat nanei tu pet ta. Ahet lou. Nasam jong ijat nei. Chu chu kichihsah thu, ja thu duh da khat chai lou chu. Na, la, nanu ai sunga nama chu nahet nam. Nahet lou chu na. Lungdon nam. Pam langa hila, themcha khat, mi jouse binai le kihai thei lou chu na. Nanu oi sunga hi, nanu haina ana hina, nang na he, na akui nanei, haina hu nanei, ahivang nanu na akui a nahai chu, nanu toh na akui nakikop chu. Mihem in mihem jeng jong hi, lhingset a kihelou. Ihetnau lhahsam ta. Mihem sanga kidang jo umlou. Psalm number 8, verse 4, 7 la, "Who is man that you are so mindful about?" Mindful about. Mihem ipi ham nagel khoh ham? David in asei. Question abol ahi chu. Mihem ipi ham nagel khoh ham Pathen? Eiho pao a chu, nangin Pathen sanga themcha khat neo jo nasem e ti. Amen. A little lower, themcha khat, little bit lower. Pathen sanga themcha khat anem jo nasem. Ahile thil jouse hi mihem keng chot phan nakoi e ti chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Hiche chu original ahi. Pathen sanga sang jo vang asem pon, mihem sanga sang jo jong asem lou ahi. Mihem sanga sang jo, mihem sanga thupi, mihem sanga gimnei, mihem sanga nasa, khatcha asem lou jeh in Pathen thangvah in. Eihon het u le, itobanga chonse kai tam ti seh seh hi gel u chu na. Tujan a hiche lampa chu nagel lou ding. Ichan geiya thupi kahim ti pa hi kigel masat ding. Point khatna kasei nom pen tah chu, let us make man tile, mihem kisem hi Pathen khut jaona ahi. Hia chu handiwork of man, workmanship of Christ, Christa khutsoh. Ephesi bung 2 chang 10 in asei. Pathen in mihem hi akhut tah a asem ahi. Pathen khutsoh ahi. Pathen khut jaona kahi jeh ahi. Kakipah chu. Imo semsem ahipoi. Pathen thangvah in um hen. 119 Psalm and 14 vele chun, wonderfully made, kidang tah a sem ati kit chu, hallelujah. Mit khat hi doctor khat in, mit khat seh seh specialist alin ate kum ijat asem ham. Ahi chong chu mit seh seh ahet jou lou lai. Kon khat doctor chu le gilpi le giljang seh seh asem a, hiche pa jong chu ana, adeh chai leuva, hiche khu master medicine ahin semdoh chu. Ahi chong chu gilpi a thil um jouse het lou lai. Kon khat in ENT ti uva, ear, nose na, eye, mit toh, nakol toh, lol toh, nahkui aboncha keiya asem ahi chong hi. Kum ijat asem ham, Meitei ho didi, England a asem ho didi khun kum 10 chang lutna doctor asem u ahi. Ahung lendoh uva le crore crore sum amu kit u ahi. Mihem athupi dan. Hia chu tujan a ithupi u hi biology. Biology of the Bible. Scientist ho biology hilou. How God study and look at us. Pathen in iti vet uvem. Pathen thangvah in um hen. Pathen in eivet dan u hi. Pathen khutsoh. Thil kisem jouse hi vet nai le, a company ho trademark kive chu, Made in India iti le lunglut jep lou. Made in China iti le lunglut mo cheh. Made in Myanmar lut mo cheh. Made in Manipur ve jong kive lou. Ahivang ilunglutna khat um chu, Made in Japan. Ilunglut jeng. Made in USA ti lut cheh. Isangkhol jong hi insut lah a, USA kiti kha kha hung kitah ahile, sangkhol keh a pa jong khu anesa jeng chu. Asempa na poh chu. TV jong khu Sony, so jaona jouse kisuh chu, kei jong Solal, Sony. Amen. So good, so fine, so fantastic. So jaona jouse aji hi ma chu. Solar, ti le sapa va nisa hi, solar. Solar lamp. Naga ho lah a kasei le, "Oi pu, nang giming sidi pura scientific ni." Kei jong kathusei jong scientific. Kathah jong scientific a kathah a kati. Kamin jong hi scientific. My name is Solar. Solar eclipse hung kina lai chu. Kaneo lai a kamin kangai a kangai da chu. Lekha hung kithep phat na kamin hi kisuh cheh cheh jeng chu. Mingol ho dia kamin hi ima chai lou, miching ho ding, van china nei ho dinga, kei min tanga ngai umlou chu Solar. Matthew bung 4 chang 14 toh khun kitoh chan chu, "You are the light of the world." Nangho hi solar nahiuve, ti. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Praise the Lord. Hia chu Pathen in thupi tah in asem hi chu. Pathen khutsoh nahi chu. Pathen min jaona hi chu. Hallelujah. Thil kisem jousen asempa achoi a nei. In jong ho hoitah in kisah doh le mihon mistri pa hol khol a. Koi mistri nakoi a? As na kitchen u chu koi a design bol thei le. Ahin neipin kapa ve, kapa ve nabol hi ti le, apa chu min mu hi jong le ja jing. Kul khu leng de tun tin koi ha ti. Kajipa hi ti le, napa vang chu aneh soi hin ti. Na, alim lim toh, ana toh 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 ti jiu chu. Pathen hi aloupi tah in anasat dan hi, muthei lou Pathen hi, mihem nasatna hi, Pathen nasatna hi chu, hallelujah. Inahkui jong hi aloupi khop e, ehnam le sanam ahet kiu. Kidang thou. Eh u ya le sweat. Ahung kichai a, an kam thao a. Asam fry hung bol a, uisa sena, adu, ada, ahung kya. Hichin in jap khal. Pathen thangvah in um hen. Ahile hoilai chun ehnam ahetna, hoilai chun an kam thao nam aja a, sanam aja a ham ti chu, na pa cholon in na kiseisah lhon le, na seituh kah lhon a na thi chai lhon le. Aloupi da. Katin hi ijat vei lenglha tam nahet nam kami koh pai. Kakhoihet mong mong a katin alenglhah na hi thum vei li vei lenglhah ta. Ahivang katin hi khat alenglhah la athah akisep sep. Ilanga extra bom ta kakhut khut vanga umlou ahi chu. Pathen thangvah in um hen. Na tahsa chunga thil um jeng jong hi, na dam sunga nahet jou talou ding khop mai Pathen loupi tah nasem. Mi khat in Solal nakihet chet tam tile, I am mystery. Het theilou mi kahi. Khat na lunggel hi ken kahet lou, chong chu kidang lou. Psychology a nang vang naphat doh e, namit phat doh doh dan vang hi tinte ti chu kasei thu boi a, abona kahet lou chu. Na lunggel jouse mi jousen mandoh theilou, ya, police hon niseh na bei di chu la. Bazar a nacheng khu nalungthim a nahisap jouse khu bang ahung kitahdoh le, ai, lam najot puma jong khu numei jat nasuhset dem kihelou ahi chu. La, lamlen a hung kijot jouse khu la, nabol phei phei di chu, sukhu bon chakei a hung kitah di chu. Nalungthim jeng jong min amatdoh theilou hi, mystery, mihem khat in jong mihem khat lungthim kimandoh joulou. Thil kidang. Pathen thangvah in. Chandel a, NSCN lamkai khat in, Chandel a kakimanchah thu open air a hung hen tin, Oja Solal nanggi koksida kari kari thokpara angakpani ti chu. Kalhoh hi kidang ahipon, lhoh sempa hi kidang ahi kati. Eimite hile, o, ingol dan hi. Tuni chan gei torch light chang isemdoh lou. Kukite torch light semsa kavah khah lou lai. Kavah masanga kathi ding tahi la. Thingla langa khu mobile choi masapen pa chu mobile ahung gin le, Jolei a nupi khat ajam e ati chu. Ati java le. Bomb pohkeh desa. Vibration a koi dan chu. Dururu, dururu te. Vana ron simang kai pina bo hama, pina koi hama ta jam e ati chu. Nui ja hi tang. Mihem khat in asem maimai jong eiho a dinga sangval nalai chu. America te lhoh khu nam Pathen loupi dehset chu. Missile an kap u le, missile puimang ding khat jong khu asem kit u ahi chu. An kap u le missile khun akap a khah masanga khu, iti kisei dam, missile puimang na ding jong asem kit u. Chu kavet le, nikhat YouTube a kavet le, America te chihna le pilna kavet chu, ka BP sang ahi chu. Ita Pathen in eisem soh kei uva, Kukite lhoh hi imacha igeldoh lou. Kukite lhoh ahi ju to, sa to, neh di seh seh kilang a. Imacha kilang thei lou, ti kagel lai. Ole hoi mo sim sim la jao iva. Leiset nei va ngai hoi, leivom a la a sim ham. Song to kihel ho kha la a sim khan hita. America te hi bola sang ta dom hita ma tile. America asem masang uva khu mi thum in America gam a khu twikhanglen a galkai uva kitol uva khu America gam a dinga khu mitlhi long a taona neiu ahi ti chu. Chua chu Pathen in America gam khu phatthei aboh a, asunga cheng jouse atum beh a, unique wisdom atum beh a china pe chu. Mi jouse kihilna ding ta chu, amen. Ajeh chu Israel te koma ana sei chu. Kasei phatah kei cha na ngai uva kasei jouse hi nanit uva ahile, chitin namtin lah a sangpen a nom diu ahi. Ahile America sanna khu khol khol kit nung le scientist atamjo khu Jews ho chu Israel te ahi kit chu. Israel le America hi nupa banga kikhen thei lou. America kap kap chu Israel jao jeng. Israel kap kap chu America jong kona kap jeng. Tua jong eimite hon asei le leu le mana sei ve ti. Jinga pan hon itan pan diu ta. Belet kichoh jeng ta. Vangphat pia mana sei hi kha jong le leilama chu Pathen in seal abol ding ti ahi. Kei vang kho kasah lou. Chu Gentile kahi jong le kho kasah lou. Jesu Christa jal a, piu, vangam kalhun. Manasseh kai jongle, Jesu Christan apachat pen Manasseh kai kit ding chu. Akhen beh lah kijao kit lou. Akijan dan. Pathen thangvah in. Tuni jan phat na hi Pathen khut soh u chu. Pathen khut soh jeh uva Pathen in tuni chan geiya hi mihem hi sumil thei lou. Nangho jong namitmo lheh vanga houbung hon nasumil lou jeh uva tunia nangho dinga camp ahin gon. Ka gari jong khu kalungset chu ajeh chu Suzuki company chu Japan a chu. Japan a kache lou vanga Japan te khut mong monga kisem engine chunga katou chu kathanom chu. Leiset a company phapha nasem hon hibanga aman tam ahi. Pathen khut soh chu iti man lhom dem kati na. Mihem hi aman tam aman lhom um sei tiu. Bible in asei chu mihem hi aman atam behseh vannoi leiset a. In terms of diamond, in terms of gold, ipi kiti jongle mihem man dingin alhing poi ti chu Psalm 49 jih pan, amen. David in Pakai a kona mu a lah sona se mihem man hi atam behseh, no ransom, no payment is not ever enough for the ransom for a man, a person. Mihem khat man ding hin, long man dingin, payment ijat, mihem long man kipe jongle, mihem long man chu atam behseh ahi thei poi, aman jat alhing poi ti chu Pathen thangvah. Ijat chu iman tam kihel a, jukhon khat na jodoh thei, louchang khat na hinkho jodoh thei, thil neocha cha lungnat man a hinkho hi mohseh a jodoh thei poi, market a mi khat koma katdoh thei, Meitei nupi namse nu koma khu, akisil lou nu koma khu jodoh thei ahilou dan chu ikihet diu chu. Ajeh chu Pathen khut soh. David in ibola Pathen athangvah chem, ibola la khu ijat nasem dom, ibola Pathen avahchoi chem lou ham iti ahile, Lord, I will praise to thee because you have made me fearfully and wonderfully. Kidang tah a neisem jeh a chu nangma kavahchoi choi jeng ding, Pathen thangvah. U Khama in Pathen in mihem hi semkhel aneipoi. Vannoi leiset pumpia Pathen in thil asem jouse panna bei a sem khatcha umlou chu. Hallelujah. Nisa sem jong ve tung apanna um dan. Vannoi leiset hi kum jong katipoi, kum khat seh seh electric light jong vah talouvin kum khat mang le namang jou nadi o. Kalunggim ahi. Jou langa kum khat student kahi laiya, Phaikol le Mollen kah a torch light jong kichai lou, baklang pa kahung kal thou le kagei tau chu. Goju le pura meijing kiti chu nang pa kal khat sun jong kimu lou chu le cha. Kaloipa chu kei sanga len jo hat jo chu mo kai. Agil hung kel kit na le. Mollen kan phah uva chu touna kisan kidu cha chu. Igil kel val a. Touna ho jong hi vet le. Neh mina kimu ji. Mollen ho hi mi muthip gam tau. Baro langa kahung lhun Mollen ho koma. Eh, jachat nam tapoi, bu gangtah a nipeh lou uva le thi ding gam kai tauve. Mai van kiphiu, amit chen kithih uva, enan hon u sa pa hiche nia. Zogam bu chu nahet chu la. Tula konga thuh le gin kija. Me jong tui neisah a. Isopi pau, pachatna chang lou a, lu toh kine a. Lunglhai sel a kine chai chu. Kasei nom dai tah chu ipi ham tile. Athim toh, igilkel toh. Hiche chu kum lhung kei in thim hen lang hile. Hinkho iti man diu ham ka. Neo lam la jukham khat in. Panna neilou kahi oi pu, panna neilou kahi oi pu. Hoiya panna nanei tah, nang jeh a milong hon in kisah doh gam tah kho la. Nang chakhat um hile chun milong hon neh ding ngam lou. Bible in migilou te jong thupi tanna dinga panna nei ve. Pathen khut soh hi. Momi kai lou. Leiset a kisem lou chu. Van gam mi thi chu Pathen sem. Pathen pa chu sem pa. Anina, ibola eisem ham? Ama di mong mong a sem. Pathen thangvah in. Kolosse bung 1 16 ma chu. Ama nasem ahi, ama di mong mong a ti chu. Isaiah 43 verse 22 a, "Form for myself." Thil kiti chu Pathen in ama dinga asem jeh chu, Pathen a chu, Pathen a jeng chu koimacha chang thei lou. Uipi hui chala da sem. Nang gayau la chun boi a boi. Bongpi sunga khun kal la chun tha thei nei. Israel te khanglai chu ganhing chunga kal ho chu akai lhah uva atha jeng u. Old Testament khanga. Hiche chu ipi kitim, chonvah. Chandel a camp kabol le upa khat chu aseidoh chu, aveng hon asei le, vatot kisan abol ahi ti chu. Ahile vohcha khat hi Chandel langa vohpi khat ahin pohsuh ahi ti chu. Lampi, akhut akeng akan. Vohcha chu lampi a abol dan ta chu. Pathen koma confess abol phat ahin seidoh chu. Vohcha chu vohcha bol da sem chu. Mihem in abol a le jon thanhoi chu tha thei ahi ti chu Old Testament. Mihem chonset hi val ta. Chon val. Mihem hi Pathen a dia Pathen asem. Pathen a di mama. Kakipah chu tua hi. Solal hi koi a ham. Kuki ho ahilou pi chu. Kuki ho hi, Kuki ho hi phat aboi chu ta jong. Delhi a kathupetna khu la. Kuki ho hi, Kuki ho ham, Pathen a ham. Pathen a chu mihem a ikalse boi chu. Pathen a ahi ngai. Pakai Jesu kaipi thudol a doh khu la. Pakai, Rome te kai kapeh diu ham. Ahilou le nang katahsan phat nang kapeh diu ham ti le. Denarius khat ala avetsah chu. Koi lim um am ati le. Caesar lengpa lim um e ti le. Caesar a chu Caesar pe uvin lang. Pakai a chu Pakai pe uvin. Najinu hi koi a dam. Na ngai chu le. Ahile ken nakom hung katin. Jan khat nei mansah in. Nadet thei uvam. Oi pu hapa ho, nakha kakhet boh thei nati teitei diu chu. Ama tahtah ahilou jeh a nei ngaidam u chu. Hello mo. Adih deh langa toupa khu ana sei kha ve to. Nilhah lang le meikhu dis. Najinu le mi nakop thei lou, nachate chu mi in a kilah tan nati thei lou, chuteng le nanei nagou jong chu neipa nei soh kei chu, amen. Thil hi aneipa kingam chu, aneipa min thei a, aneipa nasat a le min a thil nei akichat. Thil aten Solal akichat lou chu, aneipa kichat. Kaloinu khu ve tong o. Koima Bible training jong la lou, Bible jong sim lou, mi jong hil kha lou, ahivang direct a mi jousen, ami jousen. Pastor nu ati chu. Ami hil lam la kahet kha a, direct a, pastor kai a chu. Aneipa kisuh ti nei. Najinu chu chan gei lekha them jongle, ajipa kisuh lou le koima naja lou. Athil nei napoh jeng chu, hallelujah. Aneipa napoh. Sangan jong imacha hilou, asunga Jesu atou a pat a Jerusalem a nal tah a lut jeng khu la. Koima chan akhoi thei talou. Loupi tah pon chunga chi, lu suna chunga chi chu. Ipi ham, asunga toupa kisuh chu la. Amen. Gari hile chu ipi gari nei nom. Shaktiman vang a tuni chan gei a atol jong kisuh lou, Shaktiman lim jong kisuh kha lou. Kavet vet na. Gari la a, ahoimo pen, akitah ding jong khohsa lou kiti chu Shaktiman. Chule kol a gari kitang la, akilom pen chu Shaktiman kilom. Tah tah. Ahi chu body jong khu abang umlou sai a khu kilom mama. Adih tah keng in van lang a nanga dih dih la kilom dih sa. Ahivang a hiche Shaktiman jeh jong khu Modi hung tou le mi jousen asalam ding chu. Thil hi aneipa ngai. New Lamlen a jukham ni hi hung kikai lhon chu khat pa lhuh hoi, khat pa akhamna kah lhuh kisuh. Alhuh hoi pa hin, kakham vale bhai, kache um mong toi, nei puh thon ti bong khat apuh. On the way a lhuh hung kichem dan chu apu pa hi lal phat na. Hichepa hi tah kapoh poh ding umdoh tai. Akhuti le commando ahung e ti ngai ta chu. Nasa hung sena nahi hi kinom le le commando hon namasanga hung kijot tau khat le. Jang pa na chi. Akal se chu jang pa na chi pai jel ta chu. Ahi chu bol thu kila loi pa na khet di chu. Kaveng va kol khat ni. Paralyze tabang ting kol a phua. Ai ta hung a, New Lamlen anchang a kidon a min anchang a pe pe jeng chu. U Tongkhothang, horticulture director pa in mai a, uicha nan dal jang pa na lhei jeng chu. A ting kol a dalha to ke, ke a jam. Hiche kal se hiche pa chu New Lamlen a anchang dong a hung khat. No, to kituh ngan kapohdoh ahi. Tunia hi. Nangho nahilou piu chu. Naneipa hi Pathen ahi teng le. Nahinkhoa koimachan nanuisat kit tah le kahe ne. Solal hi koimachan nanuisat kha talou. Kapengthah nia. Mi ekul jong kathi. Mi suhna jong katoh. Kagolhan channa bel kaputna Imphal khopia kache. Bel jong tuh louva kaput thei. Ahivang koimachan che jeh a chu Solal hi mi moi tilou. Min ilungset chet, ilungset chet. Kaloinu jong chu kahel masanga, Ilungset chai deh ta. Ken nungah kahel lou chu kakilungset sah tho. Ka U Thang lungthim kiti hi chunglang toh kitoh hi chu. A connection ahoi ahoi. Chunglang a pa toh khun kihou thei ahile na. Kuch kuch hota hai. Na ja kha uvem, si film min khat, Kuch Kuch Hota Hai. Lung ne ve ta. Na sampul cha jong la kho lou. I ngol lou pai la hai ta. I lu jong kol nalai. Cha jong ju hung kham kit nalai. Uicha jong avet ngam lou. Mi a langpi a, sap te kho lu kol kal si chu, brainy, scientist hi nom chu. Eiho, i sam jouse jong leng la tai vang a. Kiti nalai, dih thei lou. Pathen in mihem hi ama di mong mong a sem chu, amen. Pakai, kahung e, nati ahile tu chunga hi Pathen kipa napen. Pathen in nasum adei lou, nadangka adei lou, na kani, na haosatna Pathen in adei tilou. Pathen in adei pen hi nang nahi chu. Ajeh chu ama dinga asem ahi chu. Kei vang ajo chu kahung kona phat vet na kakivet mong mong. Phat tah tah kakivet na le Pathen a di mong mong a Solal vang asem ahi kati. Kana kui jong leng lou. Kavet kitoh cha kamit teni jong apareng sa kitoh cha. No khat ni ma khat asan la vang kai kei a kitoh cha. Nap kakai le kitoh cha ne. Kabil teni jong khat ni ma khat sang lou kate toh cha chu. Kitoh cha. Pathen kathangvah. Pathen kakipah e kati. Ajeh chu nangin, nanga di mong mong a nei nasem hi kakipah e kati. Hallelujah. Napen thah lou ahile ichan gei chonphat in lang, thilpha jat bol jong le chun, Pathen in wrong ati. Ajeh chu Pathen in mihem hi ama dia asem a, ama achan tokah chu dihlou ahi. Eden hon a chu, Pathen in mihem teni toh kivop a, mihem teni toh kipol a, kiloikhom a. Fellowship. Pathen sem jouse hi, neilhang a neiuva. In fellowship, Pathen toh kivop ahi, hallelujah. Tua jong Pathen navop mai le, Pathen in right, thilha navop mai le, wrong. Bible a khu pastor ho, nakelngoi chu Pathen ching in. Tulai pastor tan akelngoi phatah ching lou, akelngoi aneh ki. Pastor khat ja chu nakelngoi ho tabang te, "Oi pu, kei kelngoi ching kahi poi e, bangol ching kahi. Ka member ho hi kelngoi khat cha jao hi. Solo hi akelngoi chin a kachin le itha ta hi di." Kei thanmin, kei thinmanbi pastor, pastor chapa na ka gala chu ahapan dan chu. Ama hapan pi. Pung ngan khat po po la ama lamkai. Khai, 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 khai. Memei pu phaten kivet, phaten kivet. Champong lo, tiang cha ma, mi pa nau, phaten na pan na ma. Kil nupi khat in pastor ding na kilom mo vale, phale se nang lom lom. Tu hi pastor sei phat lou chu, pheng pheng pha ne. U Tongjang in, ta lom lom a, ipi na ngaito uva, ye gulam hi. Pastor a nalhen nom am? Kon kei hi phai ta eilhen nam. Kei thinmanbi gunda ho sutup dinga min eilhen. Atahbeh nau, u Lam chu pastor a pan lai chu koima cha veng sunga ju don ju kham um thei cha vo a khet lut thoi. Bible ngai lou cha ma. A in mai a e ba la khet lut thoi chu. Cha chu mena kya ki cha chu. Hata tan gel to tuni. I ngol ta lou diu. Ngol phat a kichai tai tiu te na. Pathen in kei hi Pathen a dinga eisem ahi. Ka life hi kahinna hi Christa asempa ahi. Asempa nama da. Kan gam kalut di ba, kalut lou di ba ti jong hi lungkham da u. Min nalut ding pha sa ja, evangelist sola la so. Min nalut de de ja, achi kona jong. No ding mun sema kachi de. Kachi no da phana pha hi. Lhamon sa Lhagao Theng kan sol ding. Kasem chai tile nangho kahung pui kit ding. Nangho tabang nap lou Pakai. U sei lei pon. Ata jong ichate u ngol nei hi. Apa kisuh jouse achate hou thei lou chu. Moreh kache le, bazar a khu mi lentah khat. Phung sisu na la ter si ngo khat bazar khu ana nga chu. Akichoh doh bang jing. Gate neocha khat na khu kei ngai ta. Kabel amit sen pe. Thinglhang moro. Malcha pho vang jong chu amit chu sen pe. Ken kasei chu. Lenlheh jongle ei sanga chapang a chu nao nakeng ladoh u kei kache de ti. Kei koi kahi nahelou. Kahe naisai e kati kit chu kei jong kalunghang. Ineo vang a jong ju e malcha kit kit. Kahe naisai. Ita kei nahelou. Holkhoma nahe mai le ta. Te kati Holkhoma kahelou le ini nu jipa kit na. Chu eina bu kine ne jing khat le chu. Kani Dorcas in na. Kibesa ka tha si jeng chu, ka imut sui chu, hiche pa toh kikou. Pu Holkhomang chu kidong le, Moreh pu pa chu helou mai thei. Aman Holkhomang min a Moreh bazar a nga. Phung kibahpi jeh a chu kati. Hin hang. Keiho mong mong hat lai tah chu, Jangdinphai a tou thang sese khun, bhara pe nom lou jeh a chu, mong mong sopi kahe ti soh kei. Meitei driver ho le conductor hon, mong mong ki mong si yam khare da. Ka mong mong chu aphatna khat chu, bhara, Jangdinphai a phut ngang sese, tou thang phut ngang sese khun. Churachandpur le ichi bazar kah a sum apeh talou chu. Bhara free jeng chu. Ipi ham mong mong sopi hi chu. Leiya bon ahatpa khat toh nakiui jom a ahatpa sopi nile. Hichan geiya chu min nakichatna naja le. Van Pathen pa nanei a. Van Pathen hi nanga hi a. Ama nahi a le leiset chu koima nakhoi ding kati chu. Zechariah bung 2 chang 8 na khu, naho hin khoi khoi chun, kamit nakhoi ahi ti chu. Pathen thangvah in. Sopite ho. Pathen a kahi nom e, ti jousen nakhut dom te. Pathen a kahi nom e, ti jousen nakhut dom a. Pathen thangvah in. Pathen a nahi nom ngailou pa chu, Pathen a nahi sai. Hallelujah. Pathen in ama lou ding asem umlou. Gancha asem jong, thil asem jouse, aboncha kei Pathen ama dia asem chu. Hallelujah. Amen. Itao seh le Pakai. Nei dalha in he Pa. O Pathen. Nei sang lai Pakai. Na van tha ni nei pui le le Pakai. Ichong chu meipum agin lou lai ta chu kitao lou. Thinglhang langa, Thenjang langa, gal khoh lai tah kache a chu mi atao jouse kap chu la. Pathen angailut jeh lou pi. Alung u gim a chu. NSCN tujan in tek diu ahi ti le cha cha tao lou am pu. Ahin khoa, houin mu kha lou pa jong tao chu. Koima leiset chunga Pathen bei a hithei. Nikhat teng le nakam a Pakai na, nasap thotho ding. Ipi nam ti le. Rom Bible jih pan ipi sei am. Lei jousen Pakai ti ding, khup jouse dilsu ding ahi ti. Pathen thangvah in umhen. Created to be His. Ama dinga eisem ahi. Hallelujah. Anina, ibola eisem am? Ama ding mong mong a sem. Pathen thangvah in umhen. Kolosse bung 1 16 ma chu. Aman asem ahi, ama ding mong mong a ti chu. Isaiah 43 verse 22 a, "Formed for myself." Thil kiti chu Pathen in ama dinga asem jeh chu, Pathen a chu, Pathen a jeng chu koima cha chang thei lou. Uipi hui chala dia sem. Nang gayau la chun boi a boi. Bongpi sunga khun kal la chun tha thei nei. Israel te khanglai chu ganhing chunga kal ho chu akailhah uva atha jeng u. Old Testament khanga. Hiche chu ipi kiti em, chonvah. Chandel a camp kabol le upa khat chu aseidoh chu, aveng hon asei le, vatot kisan abol ahi ti chu. Ahile vohcha khat hi Chandel langa vohpi khat ahin pohsuh ahi ti chu. Lampi, akhut akeng akan. Vohcha chu lampi a abol dan ta chu. Pathen koma confess abol phat ahin seidoh chu. Vohcha chu vohcha bol dia asem chu. Mihem in abol a le jon thanhoi chu tha thei ahi ti chu Old Testament. Mihem chonset hi val ta. Chonval. Mihem hi Pathen a le Pathen asem. Pathen a ding mong mong. Kakipah chu tua hi. Solar le koi a ham. Kuki ho hilou pi chu. Kuki ho hi, Kuki ho hi phat aboi chu ta jong. Delhi a kathupetna khu la. Kuki ho hi, Kuki ho ham, Pathen a ham. Pathen a chu mihem a hi kalse boi chu. Pathen a ahi ngai. Pakai Jesu kaipeh thudol a doh khu la. Pakai, Rome te kai kapeh diu ham. Ahilou le nang katahsan phat nang kapeh diu ham ti le. Denarius khat ala avetsah chu. Koi lim um am ati le. Caesar lengpa lim um e ti le. Caesar a chu Caesar pe uvin lang. Pakai a chu Pakai pe uvin. Najinu hi koi a dam. Nangai chu la. Ahile ken nakoma hung katin. Jan khat nei mansah in. Nadet thei uvam. Oi pu hapa ho, nakha kakhet boh thei nati teitei diu chu. Ama tahtah hilou jeh a nei ngaidam u chu. Hilou ham o. Adih deh langa toupa khu ana sei kha uvin to. Nilhah lang le meikhu ding. Najinu le mi nakop thei lou, nachate chu mi in a kilah tan nati thei lou, chuteng le nanei nagou jong chu aneipa anei soh kei chu, amen. Thil hi aneipa kingam chu, aneipa min thei a, aneipa nasat a le min a thil nei akichat. Thilha ten Solal akichat lou chu, aneipa kichat. Kaloinu khu ve tong o. Kohima Bible training jong la lou, Bible jong sim lou, mi jong hil kha lou, ahivang direct a mi jousen, amu jousen. Pastor nu ati chu. Ami hil lam la kahet kha a, direct a, pastor kai e chu. Aneipa kisuh ti nei. Najinu chu chan gei lekha them jongle, ajipa kisuh lou le koima naja lou. Athil nei napoh jeng chu, hallelujah. Aneipa napoh. Sangan jong imacha hilou, asunga Jesu atou a pat a, Jerusalem a nal tah a lut jeng khu la. Koimacha nakhoi thei talou. Loupi tah pon chunga che, lusun a chunga che chu. Ipi ham, asunga toupa kisuh chu la. Amen. Gari hile chun ipi gari nei nom. Shaktiman vang a tuni chan gei a atol jong kisuh lou, Shaktiman lim jong kisuh kha lou. Kavet vet na. Gari la a, ahoimo pen, akitah ding jong khohsa lou kiti chu Shaktiman. Chule kol a gari kitang la, akilom pen chu Shaktiman kilom pen. Tah tah. Ahi chu body jong khu abang umlou sai a khu kilom mong mong. Adeh dah keng in van lang a nanga deh deh la kilom deh sah. Ahivanga hiche Shaktiman jeng jong khu Modi hung tou le mi jousen asalam ding. Thil hi aneipa ngai. New Lamlen a jukham ni hi hung kikai lhon chu khat pa lhuh hoi, khat pa akhamna kah lhuh kisuh. Alhuh hoi pa hin, kakham vale bhai, kache um mong toi, nei puh thon ti bong khat apuh. On the way a lhuh hung kichem dan chu apu pa hi lal phat na. Hichepa hi tah kapoh poh ding aumdoh tai. Akhuti le commando ahung e ti ngai ta chu. Nasa hung sena nahi, hi kinom le le, commando ho namasanga hung kijot tau ho tol. Jang pa na chi. Akal se chu jang pa na chi pai jel ta chu. Ahi chu bol thu kila loi pa na khet di chu. Kaveng va kol khat ni. Paralyze tabang ting kol a phua. Ahi ta hunga, New Lamlen anchang a kidona min anchang a pe pe jeng chu. U Tongkhothang, Horticulture Director pa in mai a, uicha nan dal jang pa na lhei jeng chu. Ating kol a dalha to ke, ke a jam. Hiche kal se hiche pa chu New Lamlen a anchang dong a hung khat. No, to kituh ngan kapohdoh ahi. Tunia hi, nangho nailou piu chu. Naneipa hi Pathen ahi teng le, nahinkhoa koimachan nanuisat kit talou kahe ne. Solal le koimachan nanuisat kha talou, kapengthah nia. Mi ekul jong kathi, mi suhna jong katoh. Kagollhan channa bel kaputna Imphal khopia kache. Bel jong tuh louva kaput thei. Ahivang koimachan che jeh a chu Solal hi mi moi tilou. Min ilungset chet, ilungset chet. Kaloinu jong chu kahel masanga ilungset chai deh ta. Ken nungah kahel lou chu kakilungset sah tho. Ka u Thang lungthim kiti hi chunglang toh kituh hi chu. A connection ahoi ahoi. Chunglang a pa toh khun kihou thei ahile na. Kuch kuch hota hai. Na ja kha uvam, si film min khat, Kuch Kuch Hota Hai. Lungneo hih ta. Na sampul cha jong la khoh lou. I ngol lou pai la hai ta. I lu jong kol nalai. Cha jong ju hung kham kit nalai. Uicha jong avet ngam lou. Mi alhangpi a sapte khu alu kol kal se chu brainy scientist hi nom chu. Eiho i sam jouse jong leng lha tai vang a. Kiti nalai, dih thei lou. Pathen in mihem hi ama ding mong mong a sem chu. Amen. Pakai kahung e, nati ahile tu chunga hi Pathen kipana pen. Pathen in na sum adei lou, na dangka adei lou, na kani, na hausatna Pathen in adei ti lou. Pathen in adei pen hi nang nahi chu. Ajeh chu ama dinga asem ahi chu. Kei vang ajo chu kahung kona phat vet na kakivet mong mong. Phat tah tah kakivet na le Pathen a ding mong mong a Solal vang asem ahi kati. Kana kui jong leng lou. Kavet kitoh cha kamit teni jong apareng sa kitoh cha. No khat ni ma khat asan la vang kai kei a kitoh cha. Nap kakai le kitoh cha ne. Kabil teni jong khat ni ma khat sang lou kate toh cha chu. Kitoh cha. Pathen kathangvah. Pathen kakipah e kati. Ajeh chu nangin, nanga ding mong mong a neina sem hi kakipah e kati. Hallelujah. Na pengthah lou ahile ichan gei chonphat in lang, thilpha jat bol jong le chun, Pathen in wrong ati. Ajeh chu Pathen hi mihem hi ama dia asem a, ama achan tokah chu dihlou ahi. Eden hon a chu Pathen hi mihem teni toh kivop a, mihem teni toh kipol a, kiloikhom a. Fellowship. Pathen sem jouse hi neilhang a nei uva, in fellowship Pathen toh kivop ahi chu. Hallelujah. Tua jong Pathen navop mai le Pathen in right, thilha navop mai le wrong. Bible a khu pastor ho a, nakelngoi chu phaten ching in. Tulai pastor tan akelngoi phatah ching lou, akelngoi aneh kit. Pastor khat jeh a chu nakelngoi ho tabang te, "Oi pu, kei kelngoi ching kahi poi, bangol ching kahi. Ka member ho hi kelngoi khat cha jao hi. Solo hi akelngoi chin a kachin le itha ta hi diu." Kei Thanmin, kei Thinmanbi pastor chapa Naga gal a chu ahapan dan chu. Ama hapan pen. Pung ngan khat bou bou ama lamkai. Khai, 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 khai. Namei pung phaten kivet, phaten kivet. Champong vang, tengcha vang, mi panau, phaten na panna vang. Atil nupi khat in pastor ding nakilom mo vale, phale se nang lom lom. Tu hi pastor sei phat lou chu, pheng pheng pha nahi. U Tongjang in, talom lom a, ipi nangaito uva, le gulam hi, pastor a nalhen nom am? Kon kei hi phai ta eilhen ham. Kei Thinmanbi gunda ho sutup dinga min eilhen e. Atahbeh nau, u Lam chu pastor a pan lai chu koima cha veng sunga ju don ju kham um thei cha vo a khet lut tho. Bible ngailou cha ma. A in mai a e ba la khet lut tho chu. Cha chu mena kya ki cha chu. Hata tan gel to tuni. I ngol talou diu. Ngol phat a kichai tai tiu te na. Pathen in kei hi Pathen a dinga eisem ahi. Ka life hi, ka hinna hi Christa asempa ahi. Asempa nama da asem. Vangam kalut diu ba, kalut lou diu ba ti jong hi lungkham da u. Min nalut ding pha sa ja, evangelist sol a la sol. Min nalut ding dei ja, ache kona jong. Nangho ding mun sema kache ding. Kache nangho dia phatna pha hi. Lhamonsah Lhagao Theng kahin sol ding. Kasem chai tile nangho kahung pui kit ding. Nangho tabang nap lou Pakai. U sei lei pon. Ata jong ichate u ngol nahi. Apa kisuh jouse achate hou thei lou chu. Moreh a kache le, bazar a khu mi lentah khat. Phung sisun la tel sing ho khat bazar khu ana nga chu. Akichoh doh bang jing. Gate neocha khat na khu kei ngai ta. Ka bel amit sen pe. Thinglhang moro. Malcha pho vang jong chu amit chu sen pe. Ken kasei chu. Genlhei jong le ei sanga chapang a chu. Nao, nakeng la doh kei kache ding ti. Kei koi kahi nahelou. Kahe naisai e kati kit chu kei jong kalunga. Ineo vang a jong ju e malcha kihi kit. Kahe naisai. Ita kei nahelou. Holkhoma nahe mai le ta. Kei kati, Holkhoma kahelou le, ini nu jipa kit na. Chu, eina bu kine ne jing khat le chu. Kani Dorcas in na. Kibesa katha sing chu, kaimut sui chu chipa toh kihou. Pu Holkhomang chu kidong le Moreh pupa chu helou mai thei. Aman Holkhomang mina Moreh bazar a nga. Phung kibahpi jia khat. Hin hang. Keiho mong mong hat lai tah chu Janglenphai a tou thang sese khun bhara pe nom lou jeh a chu mong mong sopi kahe ti soh keu. Meitei driver ho le conductor hon, "Mong mong ki mong si yam khare da." Ka mong mong chu aphatna khat chu bhara, Janglenphai a phut ngang sese, tou thang phut ngang sese khun. Churachandpur le ichi bazar kah a sum ape talou chu. Bhara free jeng chu. Ipi ham mong mong sopi hi chu. Leiya bon ahatpa khat toh nakiui jom a ahatpa sopi nile. Hichan geiya chu min nakichatna naja le. Van Pathen pa nanei a. Van Pathen hi nanga hi a. Ama nahi a le. Leiset chu koima nakhoi ding kati chu. Zechariah bung 2 chang 8 na khu. Naho hin khoi khoi chun kamit nakhoi ahi ti chu. Pathen thangvah in. Sopite ho. Pathen a kahi nom e ti jousen nakhut dom te. Pathen a kahi nom e ti jousen nakhut dom a. Pathen thangvah in. Pathen a nahi nom ngailou pa chu. Pathen a nahi sai. Hallelujah. Pathen in ama lou ding asem umlou. Gancha asem jong thil asem jouse. Aboncha kei Pathen ama dia asem chu. Hallelujah. Amen. Itaoseh le Pakai. Nei da le hin he Pa. O Pathen. Nei sang lai Pakai. Na vanthat in neipui le le Pakai. Ichong chu meipum agin lou lai ta chu kitao lou. Thinglhang langa, Thenjang langa, gal khoh laitah kache a chu mi atao jouse kap chu la. Pathen angailut jeh loupi. Alung u gim a chu. NSCN tujan in tek diu ahi tile, cha cha tao lou um poi. Ahin khoa, houin mu kha lou pa jong tao chu. Koiham leiset chunga Pathen bei a hithei. Nikhat teng le nakama Pakai na, nasap thotho ding. Ipi inam ti. Rome Bible jih pan ipi asei em. Lei jousen Pakai te ding khup jouse dilsu ding ahi ti. Pathen thangvah in umhen. Created to be His. Ama dinga isem ahi. Hallelujah. Athumna, the most important among all His creation. Athilsem lah a athupi pen ahi. VIP of universe. Suitcase hilou pi chu kasei. VIP chu ipi ham? Very important person. Kei a vang kajih teng le double V kajih ti chu. Very, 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 very important person kati. Ipi a kasei ham? Eden Garden hi tua lekha them ho, scientist hon, geographical expert hon avet nai le, center of the universe is. Alai a, alai lungpi, Tigris, Euphrates, Pison, Gihon, vadung thupi tah. Tua hi koi na toh pham ham? Muslim ho na toh pham. Hiche a vannoi leiset a Muslim hi economics a ahao phe. Eden Garden a toh pha ji. Pathen miten, Pathen mite touna chu lo talou. Pathen neilou ten Eden hon chu atoh pha chu ipi jeh ham? Atoh pha ding pa in Pathen thu angailou ding. Jongsen kiti jong hi, jong hi pha lou lai. Ajeh chu jong kingol sah khat chang katoh lou lai. Jong ching nalai chu. Jong kiti hi gancha lah a ching mong mong chu. Gancha lah a ching pen hi, Touthang hon suhtoh a kakap kit u chu. Kakiphatsei lou pi chu, kaphatna kasei. Vela chun, ganhing jouse hi vela chun, jong aching pen hi chu. Lou lhona jong jaolou, chang ham bong jaolou, butua jaolou, aga nia jong jao teitei. Gancha lah a ching. Khangtou pate tuni. Kha phat hita chu ta. Most important. Matthew, even ale, more than silver, more than gold, sana sanga, sanga, sum sanga, gam sanga, in le lou sanga, nei le gou sanga, vannoi leiset a nisa sanga, lha sanga, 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 vele chun more important ati chu, life is more important. Mihem hi thil jouse sanga thupi. Kihetdoh tuni. Kaneh sangin kathupi, kadon sang kathupi. Pakai Jesun asei kole, ni chen pur sing le la cha sanga, nahinkho thupi jo lom ti. Amen. Chungleng vacha ho ve tang, tu le tu pouvin, at le at pouvin, vana um napa uvin, navahna. Hiche ho sanga nangho thupi nailou ham o. Koi sei ham? Jesun asei chu la. Sol le le vela ka repeat thu chu la, ken athah beh a kapodoh um ham? Thu kang kipesa hi. Kangkhal sunga Pathen um. Leiset chunga koima chan ajipa kangkhal sunga lut jou nunga khu. Kangkhal a hon a thokang ho ilutpi lou. Najinun hiti chun bol le nakipa dem o. Thokang ho, thokang ho, inneipa lut de, nangho jong lut vo. Khai, khai, khai. Ta, thokang nangho ilutpi le, najinu natha lou mai thei chu. Koima chan aji acha thokang pe ding le gul le chingling maimom pe dinga, mihem angol pe ne jong acha chingling maimom la alhalut chenai la, acha naosen alhalut lou pi chu la. Ahi chu chingling maimom pe dinga aphal lou banga Pathen in nang jong hi vannoi leiset a thil jouse sanga thupi jo ana gel chu la kingaito. You are more. I am more. More kiti hi sermon a kipoh ta. Atang lou ji hi sanga kiti khun kijin la ban ban ji ta. Sanga, sum sanga, sanga, malang khun ji ta, sum sanga, nei le gou sanga, nei le chah sanga, don le mo sanga, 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 sanga khu. Najih nom chan ji ta, nalhoh nadol jouse ji ta. Hiche jouse sanga chu nang nathupi nalai. Solar sanga nangho nathupi ve. Tabu inehsah sah khu, nangho chowkidar a kapan jeh a, katoh man inehsah u. Kon lungsetna vah neisah u. Nangho soh a kapan ding jeh a, ivah u. Phatah tah kagel le nathupi dan u. Kajolpa le kei hi, nangho lhacha natong dia Pathen in sol in lai chu. Nasoh kai chu. Nangho jen ding, nangho kin bol dinga Pathen in eikoi nalai chu. Royal treatment hi chu, amen. Kiletsah ngailou, Churachandpur a pat na Imphal chan gei gari khat che ding hihen la, bhara le suh lou lou roi, karo, karo, ti le koha kal lou ding. Ahile driver di mamit jao di, ti le koha tou den ding. Driver pa mit neilou in atol de hi, bhara vang kila lou de he, ti sum i in mana chu, mitcho ho gari a kitou doh. If it's so, hichu chu hi ahile, lhagao a mit na ha ahile, nacha peng jouse hi, mit neilou khat driver hina gari a tou tai ti, don't forget it. Sumil hih tau. Kei kati a chu inam kong tol ho jong hi, lhagao a mitcho tam val. I minister ho la tamjo mu lou, numei toh sum amu. Gangte hon triple S ei, Churachandpur suboi ei, triple S. Sa, sum, i het pau, thum chu. No, ahil dop dan hi, i sei lou jong la, na mat chet chet pau hi ka kipah chu. Sa, sum, i het pau. Kitoh chet u chu, na hao doh soh kei. Woo! Sodom Gomorrah, ipi amu uvem, tua i sei chu chu. Sa, sum. Ju le sa neuvin, adon un, akicheng un, akichensah un ti chu, jao ta chu la na. Aneuvin, adon un, akichen un, twisang let tokah a chun, achon dan u, khatcha akhel pouve ti chu. Twisang ahung let phat na chu, akikhel u le, twi noi langa gei kitoh cha. Too late, it was too late. Heta, Pathen in eiho hi, mun thupi pen a eikoi chu garden. Garden kiti hi ipi ti, ibola Pathen in mihem hi garden a pan. What is the meaning of garden? Very simple. A simple pen chu ipi ham itile, in the place of sufficiency, avat umlouna mun a chu Pathen akoi ahi. Keiho pison ta kihon jo ta, sana vadung chu. Pison ta kihon jo ta. Kihon chu na. Sana vadung hi chu. My goodness. Pathen in leiset asem lah a, sum jong put, tui jong hoi. Lo ha. Euphrates lui ati uva, Israel ten ala choi leu hi chu, amen. Tua jong lona lai chu. Euphrates lui chu lona lai chu. Pison jo chu na, sana tui long jeng chu. Sana kimu jeng chu avadung a chu, amen. Ipi tina ham, Adam le Eve, ken leiset a kathilsem lah hi, imacha avat louna mun a kakoi nahitai. Ajeh chu kathilsem lah nanga thupi pen ahi tina. Generation hui kipatna u hoi a. Imacha lhahsam louna mun a chu Pathen in life hi apat ahi chu Pathen thangvah. Pathen phat kit dan chu Canaan gam a promise le abol kitna ahin puidoh uve le chun, Perizzite ho, Jebusite ho, Jebusite ho, chuteng le Ammon mite, Amorite ho chenna gam, Canaan mite chenna gam chu lengpi le hoi tah tah, chidang namdon abol uva, Pathen in chu chu anodoh a, Canaan gam chu tong lou hel te, Israel te lusah kit. Ajeh chu gam neipa thu thu. Ei kihong di thu thu thu. Tangpauna bayan hu kachoi jou lou thu chu, kei kalungthim a sot a pat a kagel chu. Thangal bayan jong chohdoh ding, pauna bayan jong choh ding, cha khu Touthang ho le phut, Touthang sisi gol ding kati chu. Cha khu kapute ho, Haokip ho sisi khu le, kei Sampat lang khu losah ding kati chu. Gal hat te jiu a chu lang sisi khu ka losah. Ahung hung le pu na khet li ding ti. Lo. Kalunga kasem thu tama. Ei jong chu sopi nei kichu la, phung nei kichu la, chang nei kiha le chun, amun hoi pen, apha pen chu, nami nasa nakoi lou doh. Ya Canaan gam khoiju le bongnoi louna chu second Eden hi kit chu. Hiche Canaan gam chu Pathen in alhen doh, amite lo dinga, mi jat cheng jong le adel doh alo chu. Ya ken kasei chu. Politics phatah tah ibol uva le, gam neipa koma phaten vanom bachiu te kati. Agam neipa thu thu. Senapati Ukhrul lang de, chu ti Senapati langa cheng jouse khu jan khat kathisah le, gam an del de, neipum gin angai he. Eimi ho sese kahoppi le, gam lentah val nalai. Tamenglong gam let dan, Ukhrul gam let dan. Kasei ho hi totna toh kilou chu, Pathen in bol nge tia bol jeng. Jan khat kah ve tong o. Ammon mite, Perizzite mite ho, alakh, alakh, asang, asang a Pathen in, vantil in, atha jeng. Bol tange ti bol. Beldeng pa sa mo. Sumang tange ti thu, nang tabang hi 100 asem thei chu bai. Ala, atahsan a. Solal tabang hi, 1000 asem jong le, bol thei. Abol lou thu, Pathen, abol thei lou. Noah khang lai mi chu jat, twisang len a thi ta, mi jat ipin kit tau. Athina dei mo cha khat cham lou. Ibonchauva chapa neilouva isem theiu. Numei jouse pi nai le pasal hoilanga lah ding ta. Pasal sese nanei jong le lunglhai tang. Numei sese nanei lunglhai tang. Kon khat in pasal inei tokah a, ijinu lal dem ti jong kigel lou. Cha hol hol jing ding kiti jong chu. Nang numei neilou man a, na numei najinu ding jong ngaito ta. Nachonna ho jouse phatah in vana khun kipolut hen lang appeal kibol le Supreme Court a khu aphatmo le abung bulunga khai dinga qualify nahi mai thei. Katot lou chu. Pathen in eikoi nau chu, athupi pen a eikoi chu. Tu jenga jong Pathen in eikoi nem lou lai. Na pengthah lou vanga Pathen in tuni chan geiya mihem hi akoi nom u chu. Kho, athupi pen a eikoi nom nalai chu. Hallelujah. Chapajam mangpa thusim chu na ja khah u chu la na. Apa nei jouse aneh chai, asuhmang chai ta. Ahung kinungle ahi. He pa, nasoh ho lah khat tabang in eisem in, tao man lou pi chu, tao man lou. Gal a panga mu apan, akouva ipi ham, pon silpi le kengkoh silpi uvin, bongchal thao tah that uvin ati chu. Ijat na suhmang, ijat na neh mang, apa neilou, ijat na neh kang vanga, apa nesoh chu boipi lou chu. Achapa hung kile pa bou chu boipi. Still VIP. Kaneo lai a kapan, kathaset jeh a, tuithei kasuhkeh jeh a, idel a gamlah a kajam lou chu. Kalhaset dan chu. Nilhum tokah vang chu gamlah a kaum chu. Chapa ni ahung lhum le gamlah a hithei kit talou. In langa kakile got le kapa boi. Mol kaneh ding. Bu neh ni ding agenda mama um theilou. Mol kaneh masat ding, bu chu second chu. Gamla langa kaum den ahile, gamla langa ganhing ho ahung chah met mu le kalunga kasemthu le kate, abang le lhadam, Zomi in thingphunga pat a direct a isa lha a ival lhum. Noi langa kakum kit le, cha noi langa ti chu masala sa ho le ibol chah kit ding kate thi. Gamla kalhei lut pat a kahet lou va, cha thing chung sang tah kakal a. In lang kavet le a chu ho jong ana neh tah gila chi gam ta. Thongkhoupao chapa, Solal Touthang, thing chunga kaum a, in langa vang, cha kasei chu. Tua vang hi, bu nehna di thu umlou hin, mol neh masang katin, bu kineh nange. Mol ineh chai chai le bu neh vang hithei lou di chu, pung khat beh khu ngai ngai. Na. Ipan ijep chai chai, bu kong jot kiti chu, mol neh be nei kit chu. Chia chu pung khat beh khu ngai di. Program kan kisem to chun a pre-plan kanei a kahung kile. Chai kapa hi lunghang tah chu. Kei kigotna chu chu hi kapa hin kanu toh kina chu. Kanu in ipi sei, namai kha chu nachapa nalunghan seh le, nahung kile lou ding. Cha mong tang, che mong tang nati a ta chu. Thinggam lah a che a, ipi ato jongle, namai kha ti khu. Kanu khun ana houset ta chu kapa. Kapa jong kisih. Kapa lunggel a, ipi va kabol a, kachapa chu kadal mang ham. Tavang hung kile popo le kajep lou ding ahi, bu kanehsah ding ti hon kigo. Kapa lungthim ken mu lou. Kei molna dinga kakigot, kapan bu neh masa ding agot. Kitoh mo dan chu. Chai kei hung. Kahung kile le hukot phunga kapa hi, noi langa kai kong e ngunga um, chai ken kagel a, ha, kigo tu se lai tai ka. Noi langa kai ku, ahile gap lheng kavet le, thingpum angai a kaneh, thingpum khu ready sa um ai. As, kagel a le kalung la le ta lom lom. Ahivanga mol ineh masa lou le bu kineh lou ding jeh chu kache chen. He pa, nei ngaidam in nei jep tan kata. Kato hi kado chu. Kijam kit le boi ding jeh chu, kapat tah tah kado toh pi chan a kato hi, kapi doh jing. Ipi ham ilo chu, to hi mol a jep ding bu ko langa chu ding ti hi chu. Calculation phatah a kibol. Amen. Chai kapan thingpum a nang mong mong hi ati, ajep lou chu thingpum a kato got tho hi chu. Anop dan chu ta lom lom. Chai kalungthim a tuni va, bu kineh va ding. Ahivanga bu chu direct kajot kit lunghang ding chu. Na thaset set ton ti ding ahi, chomkhat kakou ngai, minute 5 lhing lou. Chai. Thaset tah dan a ho ka um a le kapa joh khu boi ta chu. Bu chu kineh doh tang ta kalungthim a, hallelujah, hallelujah. Kalungthim ta kitoh cha. Gamlah kajam mong sanga kahung kinungle hi. Kapa lungchang kamu chet nei chu, amen. Ipi kisei vang kachunga lunghan vanga. In kadalhah pat a kapa kipah lou. Ahung kinungle popo vai le. Bu kanehsah ding ti chu kapa kigot. Kei molna dia kakigot. Mol kaneh lou. Ka insunga thil ijat kapan lam jong, achate sanga thupi jong lou. Amen. Mihao tamtah achapa athi ta. Acha ju le sa ne, ne gam a thi ta. Mihaopa kipah lou pa. Nanu napan in hoi tahtah sadoh jongle, achapa jouse ju le sa thi ahile, Lungkham a thi ding. Lungnet a thi ding. Ahi chu, practically a leiset chunga hi, nei le gou sanga chate thupi. Chandel a, kaloi ho kahet khat um a chu, ama hi, gamnoi vah a natong chu. Achate hi, boncha thingnoi me khat cha lutsah lou. Missionary a che soh kei, oi vem, khat pa China um, khat pa Bangkok, Thailand a um. Missionary a soh ko chu. Ka life a, lentah mistake kabol ahin, avel a kabol lou dia. Chate jouse boncha. Atamjo kei thuseina pengthah chu. Missionary a che soh kei. Generation gap ti chu tija ta chu. Amen. In jong asah lou. Sari bola, ami naloi ho, Hebron langa siva le Dimapur langa kho pah the thua in asah jiu ta tang nang nasah lom ti. In ijat sa jong le kachate ango lai le. In a cheng lou de ti chu. Mi ching thusei hoi chu chu. Pathen thangvah. In sanga thupi chu acheng pa chu. Amen. In nom chu mi jousen asahdoh lou chu. Insung nom chu tu chunga phatah tah lung nagel lai le, na insung nom pan jing ti chu Monday nia pan. Insung nom kiti chu mi jousen abol thei chu. In nom chu mi jousen asahdoh lou. Solal chapter 4 verse 1. In nom katup lou chu ke. Katup thupi pen insung nom. Iji toh phatah kihou ding. Iji toh vahchoi la sah khom ding. Houbung la pho a sah khom ding. TV vet jongle ijinu phei chung kikhah ma TV vet ding. Khabar vet jongle ijinu toh sei khom ding. Iche doh kon seh le ijinu khat veivei kiss bol ding. Ijinun jong poh dada khat eichop ding. Darling, damsel hung kile kit toh o. Tha thupi. Nao loi choi le, nang kile ding najinu BP sang. Boi, napa hung kan boi, bu kineh doh teu kanao. He, napa hung phat nai tai. Keipi bahkai hung kile ding tabang a. Napa hung kai ma jouse kibol doh lou le kanao. Mipa khat kija ichate, ijite ni kichat ding chu ngaito tung o. Thingnoi mi ho, gamnoi vah ho, gollhang ho kichat ban iham kiti a, meipum choi lou pa kisan jong. Aji chate nan kichat kiti chu tijat um ta chu. Point thum a kasei nom chu, who are you? Pathen het dinga leiset chunga thil jouse sela athupi pen nahi. Pathen thangvah un hen. Kajou kasei lou hi, Genesis bung 3 chang 15 chu sim le chun namu ding. In the most important place. Nang le kei hi Pathen in mun thupi pen, center of the universe, center of his creation. Athilsem la athupi pen chu Pathen in eiho eikoi nau ahi chu.